gerek. Emir Saadettin Köpek beni kervansarayda bekler. Hayma Hatun'a da haber ettikten sonra hemen kervansaraya gideceğim. Hayrola Gümüştekin Bey'im? Kanaatimce saraydaki hukukumuzdan dolayı Emir Saadettin Köpek benimle hasbihal etmek ister. Öyleyse yolun açık olsun. Sağ olasın beyim. Beyim, kızım ve kardeşim sana emanettir. Gözün arkada kalmasın Gümüştekin Bey'im. Müsaadenle beyim. Tuğtekin Bey'in sabahın köründe otağı öne dayandığını duyduğumuzdan tadımız tuzumuz kalmadı Hayma Ana. Geçen sefer olan hadiseleri düşündükçe içimiz daralır Hayma Ana. Geçen sefer Ertuğrul Bey haklı çıkmadı mı? Ha? Obayı dardan indirip hainlere gereken cezayı vermedi mi? Üzerine atılan iftirayı aklamadı mı? Haklısınız Hayma Ana. Haklısınız. Lakin yine de içimiz rahat değil. Yabani çiçek bulunmasa ne olacak? Doğan sıradan bir alp değil. Ertuğrul Bey'imizin nökeri, yoldaşı. İş dönüp dolaşıp Ertuğrul Bey'imizin başına kalacak. Ertuğrul Bey'imiz ne yapmaya çalışır Hayma Ana? Ertuğrul Bey'imize de size itimat ettiğimiz gibi itimat ederiz. Lakin bahar geldi kapıya dayandı. Sürülerimiz, obamız nice olur. Doğru der. Nice olacak. Halimiz nice olur. Yarını bırakın bugünümüz bile belli değil. Gündoğdu Bey'e geldiğinde bu meseleyi onunla enine boyuna konuşacağım. Sizden hayırlı bir haber bekleriz Hayma Ana. Müsaadenizle. Müsaade sizin. Hayma Ana. Gümüştekin Bey sizi görmek ister. Gelsin bakalım. Emir Saadettin tüm Türkmen beylerini bu gece kervansaraya mühim bir meseleyi istişare etmek için davet etmiştir Hayma Hatun. Diyeceğiniz yoksa beni ayakta ulak gibi bekletmeniz bittiyse müsaadenizi isterim. Kervansaraya doğru yola çıkmalıyım. Kayılar davete icabet edecektir. Kurt Boğazı'na doğru gidiyorlar. Ya. Gelen gelsin, mert gelsin, namert gelmesin. Sefer düştü Gürcistan'a,
bizim ile